Mazi óile mazir loi mocuwara goré de. Keén hoó de? Óra dam ibár mazé del mikká zaga, eçé ki cuani dam felabi né naki mouri faizam felabi, ki felabi naki 7 din na dam, 3 din na dam, hondin goribi tui, eggúa antas gori gossá na, keén goille gom óibo? Kobi kobi. Tui zettór mazé Allar loi hás ói zaiba goi, kudurot tuáñr loi razi ói zaiba goi. Hoó de, hádise hoó de, añí hoóidde no. Tui zettót Allar loi hás ói zaiba goi, Allar loi hás on hoó de cis yián ki? Sirif nomaz. Sirif nomaz. Allah hoó de tui nomaz foriba, añí tuáñre jonnot diyum, añí wada gorir. Ar Allar wada hoó de cis yián de, ya Rab, subhanallah wa bihamdikum. Allah keén duniya yiánot zina, bason ar moron, hái faron, zi gorí faron, iín Allar hókumor zoriya Allaye de de. Héçe uore tui Allar ebadot no gorí dua gorór hoó de, bái, tuáñr 100 tiya, tuáñr 1 tiya, tuáñr 10 tiya. Ho tiya? Tuáñr 100 tiya, tuáñr 1 tiya, tuáñr 10 tiya, tuáñr 1000 tiya. Hono házot no aibó. Hono házot no aibó. Sirif Allar ebadot ziyán asé, Allar ebadot goríle Allaye híyanot mazé tuáñr zuban fúnibo de Allaye. Étella zará ebadot gorór, ítaraye Allaré hoó, "Ó Allah, aiyér de hóbor yián añáre yattú baré behétor hóbor fúnac, añáre yattú baré gom hóbor fúnac, añár báindoré imani takot de, imani doulot de." Ducmone hotá zará zará melaibó, ín tuñí ki goríba de? Eró. Ke les tanibálla házar manúic asé. Hóraf hoibólla házar házar manúic asé. Gom hoibólla hom de. Gom bekkúne hoi no fare. Gom hoibólla, gom sóoc goríbolla tuáñr bútore imanó táa foribó. Gom hoibólla, gom fíkir goríbolla, gom tuáñre, tuáñr demagottí gom sóoc, gom rocni, gom zubanor hotá hoibólla tuáñttú imanó táa foribó. Imanó táa foribó. Toi iman nái de óile tuñí gom ki hoibá? Ar tuáñr gom hoó no hoó inor bútore maincé ki accó faibó, ki maincé faida faibó, inottú kessú no faibó. Étella hoó de tuñí Allar loi gom táko, sobse best. Sobse best Allar loi gom táko, zibá Allar loi gom tákiba, gura duniyai tuáñr muúntu aiyére tuáñre dase, "Nur bái, ken asó?" Ki loi hoibó de? Tuñí Allar loi gom de, Allaye tuáñre héndilla manúic foóñsai dibo de. Tuáñr loi gom. Étella hoó de, ziíne niki ham ín goittó giyé, añí age ebbar hoilám, koume hádis Kuran hom zane, hom buzé hísafe koume gaa uzu accíl, bout zone duanet gil maribólla héen teen hoil, ki hoilám de? Akéri zobanar agor sáhaba de hono añára no dekí. Te no dekí, híinore alem ókkole hoó de hísafe, hoó de Rosulor bongcó saité mone hoilé alem só. Ín Rosulor bongcó. Kiyá? Dinoré prosar gorédde, dinoré féladde. Yián eilla hoó dua. Bak, hoó de beça bagor dóilla yián hoilé bak ówa no foribó hámaka. Hoó de beça kuiror dóilla yián hoilé kuir ówa no foribó hámaka. Antas goríyore hoó de antas dua. Añí antase hotá ekkán age hoilam. Noiya zobanar sahábar dóil. Agor zobanar ziín sahába giyói híinor dó hono loot no bái. Lekin ham yián ziyán gorér honnán. Jongo Bodorot, jongo Uhudot, héinla doñr doñr jongo zedé eçé Allaye híinore ki hoiyé, tuáñra cáhid en hoiyé. Ham ín goré de híinore Allah ki hoór? Hoó de tuáñrar loi añí razi, añár loi tuáñra razi. Ín Kuranor ayat. Ham ín honnín? Ham ín goré de híinore ki hoó de honnín? Ziín jongot mazé za, Islamir dinor uore, híinore hoó de. Ham ín goré de híinore hoó de añí tuáñrar loi razi, tuáñra añár loi razi. Aine? Étella Allaré razi goríbolla tuñí zan dito giyó de óile, Allah tuáñr loi razi óiyore hoó de añí tuáñrar loi razi, Kuranor ayat. Hétella hoó de manúic híin loi Allah razi. Tuñí híinor sáidor mazé táko, tuáñr loi Allah razi. Híinore nosurot goróinna, modot goróinna, híinore kiyal rakóinna, híinolla dua goróinna, híinolla tara tara goróinna, híinor loi Allah razi. Hoiyé ín hádis Kuran zoriya sobut. Nomaz foró, ebadot goró, Allar loi razi táko, Allar loi gom táko. Tuñí kessú Allattú hásil goitté mone hoó de óile cisín hámaka.